ja etapp number 2, kus te olete siis oma audio peal lugenud juba selle voiceoveri, siis järgmises etapis te hakkate neid vastavalt neid klippe, pildikesi paika sättima selle heli järgi. Nii et te kuulate seda muusikat või seda heli, mis te peal lugesite, niimoodi. Ja selekteerite klipi ja vastavalt saate siis ära lõigata osa, mida te ei taha klipist lõpus. Kui ma lähen räägin siin hiirega vasakult poolt klinni haalates võt selle klipi, siis ja vajutan klahvi backspace, ehk siis nii-öelda kustutamise klahv, millega te kustutate ka Wordis, ütleme teksti ära, lihtsalt ühte tähte. Siis vastavalt selle backspace'iga saate selekteerida selle minutite arvu, mida te tahate seda vähemaks näidata. Kui nad kvillid on kõik ühesugused, siis veel nagu vahet eriti. Ja niimoodi ma saan neid klippe täpseks sättiga. Teine variant muidugi on minna ja see klipp adjustment'i alt saturation'i paika panna. Et kuigi minu arust mugavam on siin täpselt sättida nii pikalt, kui see heli on, siin jätab ka palju taga lõikav, et siin jätab 3 minutit lõikab ära ja 7 minutit jääb alles. Nii, või 6 minutit siin millegiga. Ja niimoodi algusest lõpuni kõik klipid paika, et nad läheksid selle tekstiga kokku, sest praegusel hetkel alguses nad ei olnud tekstiga ühe pikkused. Nüüd järgmine asi, mis te ilmselt teha tahaksite, oleks see, et kui need klipid on kõik paika pandud, hakkaksite te sinna peale lisama erinevaid tiitreid ja heliefekte. Nii. Kui need klipid on kõik parajaks tehtud, nagu ma siin näen praegu algusest lõpuni, enam-vähem täpselt nad selle tekstiga nad kokku tulevad. Kui ma ütlen, et suures lossis, siis ilmub pilt suures lossis. Ja kui ma räägin lohest ja lohe midagi ütleb, siis tuleb lohepilt ja kõik need pildid on siis vastavalt õigeks sättud. Nüüd pärast seda on teil koht, kus hakata lisama heli, ehk siis muusikat, heliefekti. Nii, ja siit selle koha pealt saab võtta iTunes playlisti või siis hoopis iMovie sound efekte või siis hoopis iLife sound efekte. Mul on siin erinevaid sound efekte. Ja siit võite algus valida mingeid selliseid efekte, mida te tahate siis klipile lisada. Ja teine variant on siis see, et valite siit efekte, mis teile endal meeldib. Kui mina tõmbasin internetist enne, nagu ma näitasin taustamuusika, mille ma paneksin siis terve selle klipi nagu taustaks mängima. Ja see taustamuusika asub mul siin muusikakaustas, selle nimi on Snowflake Sonata. Ja taustamuusika lisamine lihtsalt lohistab selle siia projekti kõige üles nurka. Ta näitab ka, et selline roheline suur ala, lasta lahti. Ja ongi lisatud taustamuusika ja testimiseks selle tühiklahvi saate kuulata, kuidas siis taustamuusika kõlab. Ja nüüd on see, et kui ma lohistan ta siia äärde, siis on taustamuusika ala. Kui ma tahan efekte lisada, siis efektid lisatakse nende klippide peale. Ehk siis, kui teil on olemas erinevad efektid tõmmatud internetist, nagu mul siin on heliefektid, äike ja tuli, siis mul on siin üks koht, kus on see tule põlemine oli siin kuskil, siin üks klipp on, siis ma lohistan selle klipi täpselt selle teise klipi peale, lasen lahti. Nüüd on see heliefekt, ma näitan ka, kuidas seda kuvatakse. Ta on nagu lisatud võt selle klipi juurde. Ma saan seda heliefektiga see täpsemaks sättida, aga ta ei ole taustamuusikuid, ta käidub nagu heliefekt. iMovie automaatselt vastavalt taustamuusikale, vastavalt tähendab peale võetud helile, vähendab ka taustamuusika valjudust, nii et ei pea üldse muretsema selle pärast, kas taustamuusika hakkab üle mängima. Nii, ja siis on mul veel igast erinevad heliefekti, nagu näiteks siin trumm ja voices happy ja igasugused äikseid asju. Ma võin siia näiteks lisada kuskil äikest, kui see ainult sobiks kuskile. Jah, võib-olla siis siia algusesse kuskil sobiks äike. Ning üks asi, mis on siis see, et saate neid efekte ka trimmida, ehk siis lühemaks teha, clip adjustment alt, kui pikalt see klipi mängitakse. Ja teine variant on, te võite ka selekteerida seda heli ja jälle siis backspace'iga vaigistada seda. Näiteks selekteerin selle heli ära siin ja backspace'iga, siis see lõik siin on nüüd vaikne. Et ära ei kustuta, aga ta teeb selle lõigu nagu vaikseks. Ning mis siis veel, et võib ka kindlasti seda klipiga trimmida, kui tekib selline
märk, nagu te näete, siis ma saan seda klipiga nii-öelda seadistada. Ja praegu mängitakse siis 2 efekti korraga, äike ja tuli ja äike signaal, nii et klipide peale lohistades vastavalt siis see heliefekt mängib ja siia üles lohistan heli, siis hakkab tausta muusika mängima. Kindlasti saab siin veel sättida erinevad audioefekte, juurde lisada nagu robotid, non-ehod, et siis erinevad ruumilised efektid. Pitch up teeb seda, et ta teeb mehe hääle, naise hääle, siis jälle peenemaks. Ja audio alt siis on võimalik sättida omakorda, kui palju see audio mängib, see heliefekt seal all, fade in, kui kaua ta siis sisse nagu sulandub ja isegi equalizer on olemas. Ja normaalne clip volume tähendab seda, et kui see heli on erineva nivooga, vahepeal on valjem, vahepeal on vaiksem, siis ta teeb selle ühtlaseks, selle nivoo, et ta mängib kogu aeg ühte moodi. Nii, siis kui on heli lisatud, siis järgmisena lähme tiitrite juurde ja tiitrid on mul siin viimane asi, mida ma lisanud, tahaks ka seda näidata. Ja siin on mul siis lisatud iga selle klipi kohta tiitrid on siis tähe all ja ülemineku efektid. Ma vaatasin, et kõige paremini sobib siia zoom efekt ja tiitri lisamiseks ma lihtsalt lohistan selle jälle klipi peale ja replace on seda, ma praegu asendasin tiitri. Nii, ja topeltklikiga siin üleval, siis saan ma seda tiitrit ka muutma hakata. Tegelikult piisab kui ühest klikist, nagu te nägite. Üks klip peale, lähen muudan tiitri ära. Ja samamoodi ka lisan tiitrit. Lohistan siit klipi peale, lohistan tiitri järgmise klipi peale. Ja klipi tiitri pikkuse sättimist saab samamoodi. Topeltklikiga ma saan sättida klipi pikkust ning teine siis variant on trimmida seda siin tiitrit, ehk siis trimmida, ehk siis parajaks sättida, millal ta näitab. Ja siin saab siis olla vastavalt klipi alguses, mängib ja siin mängib ta selle klipi lõpus. Aga kus on kõik siis külalised? Mängib, siis hakkab tiitrit, kus on kõik külalised, kaob ära. Ja mõnus on see, et iMovie's saab kõike nagu reaalajas vaata. Nüüd vaheefektid, kui teil tiitrid on lisatud, siis kõige viimane etapp oleks siis need ülemineku efektid. Ja siit saab valida, et cross room'i, need pannakse 2 klipi vahele. Lohistada lihtsalt 2 klipi vahele, et kui võib-olla tip to white, white to white, fade to black, näiteks efektid ja siin ma praegu saan replace ida näiteks, et ta läheb mustast valgeks, valgest mustast. Nii, ja kui see on valmis, siis teie projekt, siis tehe ka veel kuulata selle läbi, panete play näiteks siit, siin on see player, kui olete rahul selle klipiga ja tahate proovida, kuidas ta mängib siis meie meediaplayeris, siis on lihtsalt võimalik share ida. Üks variant on siis meediabrauser, mis siis salvestab selle klipi tegelikult teie siia meediabrauserisse, et kui te lähete teise programmi Maci all, siis saate seda filmini vaadata. Mina soovitan võtta export movie, siis et selles mõttes saate eksportida või välja salvestada selle filmi vastavasse kausta ja kuhu te ise soovite teha. Mina valisin siis meedium resolutsioonis 640x80, sellepärast, et see oli mu piltide resolutsioon oli sama ja ta HD pakku sellepärast, mul ei ole nii suuri pilte kasutusel, aga oleks olnud, siis ma oleks võimalik ka seda kõrgresolutsioonis välja eksportida. Medium, export, vahelugu valmis, MP4 on see kvaliteet, millest see salvestab, mis on suhteliselt hea ning ma siis võin korra näidata ka seda lugu, mis ma siis eelmine kord ka siin valmis sain koos tiitritega. Nii, ja siis hakkab mängima vastavalt siis selles iMovie's, iTunesis. Nii, ja see oleks kõik.